20 na 21 listopada 1918 roku 14-letni chłopiec, bohater, który liczył na badanie w piaskach, które został zasadą jego ulubiona, bronił samotnie swojej pozycji bojowej na cmentarzu Wyczerkowskiego szkole po świcie. Jest pochowany w katakumbach na cmentarzu Kurland Lwowski. Ojcowski dom. To jest pieśń, którą śpiewały wszystkie śląskie chóry amatorskie, a było ich kiedyś w Kultum. I mamy się tym szczycić, ponieważ ta wspaniała chóralna tradycja w najtrudniejszym okresie podtrzymywała uczucia patriotyczne i uczucia więzi pomiędzy ludźmi. Na pewno tę piękną pieśń Ojczysty Dom ze słowami Jana Kubisza śpiewał także zasłużony pszczyński chór Lutnia, który powstał w 1907 roku, tak jak śpiewały wszystkie inne chóry, a i w domach śpiewano ten uroczy śpiew.